Үтөкүнүнэн бу эфирге сакы сыр информационный бери күнүскү таһарды көрөт студияга Лилия Оваровская үлелебин маңнай бери сүрүнчү хаттан билсин. Республика хайстывалара кортопуйдарын костуулары тологын Хелегер Наталья Зотова хайстыватыгар марха бастыка сколотына олоро үлелилер. Усалдан улугун далбар хотуттара өрүхүйер бөгөгү өрүргө үрүнеллер. Бөгөктөгө өрүхүйер демитин кайдах бөттөн өрүлөрүн бүгүнгү бериттен билсин. Сунтарга издела дела ориентир кетенче хүрбөтү эттен полиция үлетин билгендер эртерехини ытта. Алдын районугар таксыбыт сол быгыланынан холобный жылыны көбүттүлөр. Санатта кабагаха күнүс 12 часка автобус кыттылах сол сахала Лена федеральный трасса 504 километргер таксыбыта. Темиркөлөгө 34 пассажир Чулман аэропорттан алданга айынан испите бүтүмүгер комоё хен төт кехи сорума солланна. Арасы чийни 32 кылла бүтэ кехитинеринен сооп бар онна бир пассажир рахан турктах реанимацияга сыталлар. Республика дүнен соук кегересе 2 аюр баарын умулардылар. Окурдук 92 тыгынчаттан такса гаенне асирге. Ото каптаттылар этенне тыгынча гасирге 2 баары хайдылар. Ото умулары габарта 268 кеге онна 30 единица техника үлелесте. Авиалия сахраны бүтэхе кегетинер итинен республика территориятыгар билеген 2 тыгынча гектардах 3 аюр баары белетенер. Сакасирен жана Курская облас жанугар салгы көмөлөхөллөр. Бородуктаны күннагы туттармалы салы онтон датыны Амосов улусатын онаксыз номердеах жетин 400 бехес кохогар муньяллар. Бу гуманитарный көмөк Курская обласка жану быстах олордор сирге ону таханан Украина күстере тоонни буттарын оңорууга чүлүгер түхериге туттулууга. Курская губернаторыны бэхенэхэн толорачу этитинен өбүнен көмө анал урбаны сайыннарар онна өйүр фонда реквизиттеринен тиксерилиега. Ону экранга көрө. Усалдан улугун далбар хотуттары өрүхүйер бөгөгө өрүргө үрүнеллер. Бөгөктөгө өрүхүйер демитин кайдак бөттөн өрүлөрүн тоонан бир далага маялмалык отун сырттадар. Улустагы уюлга кийин быйылкы сезону өрүхүйер бөгөгө өрүүгө мастер-класс этериттен сагылаата. Мустубул волонтер жактарлар маңдай күндөгү кыхылганы кепсетиттен сагылаатылар. Үйрөтүүчүлөрү келетин кытта өрүү камыйтыгар кийдилер. Доминика Егорова барларын кәрие сылжан көрөр сувенир амалы. Таңас ыйыр бөгаламыз бороволан көрпөт ол болгана. Бу бөгө курдук же баады калтырыян камсаан испет. Бу болгана бээте анал тухат бөөбит паракорттен аттаксы. Маны болгана биле тухтар экстремальный тугунан жарктанар жаннар туттат тухтара бит. Бу болгана именно же баады күсөлүлөр. Түргенек сөйлерінен қалтырқайынан онна бұ бөғатынан білдері бұ. Бөғақ түргенек сөйлерінен табығастақ. Оны байықтыр ғырқан бағыры лақтырына қан тоқтатор құскур бұхытынан тұтталдар. Жақшы да кеғе одағын үрігі ері бейд. Мұны мұстығыт иелер идейлерін салағынын өрен бағыт чайолдар. Ақсияға жүпсін ұртас құлатын тұхынша 994 саллаққа бітір біттер икеніне ұлыстағы кенемет библиотеке тегеген үлеттірі қытындылар. Бұ маска манна тұқтаныр әбіт, елен барамыз бұл манны бая бұл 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 Манын тугунан эрие, самариехенен эриен барандар. Бу мандыгы баян тахарыктах бут бей. Оюлга кийине сылуустада араас акциялары терийер, Якутия стобой вопсастыбына камсаахындын ыкса үлелехер. Кинилер кытта эле эппит ыраатта, былтыр алтан отто багалаах, кинилер эппит зданияларынан, кинилер берсибит викрейкаларынан, волонтер жакталары муньяммыт, бейбит филиалбытыр муньяммыт, олаттар бытыгар костюм тигерге, арас выживания тугалаах предметтерин олорго онно беретебит. Онон бөгөктөр ырак сылжан дойдубутун туруулар кохуут боюттар олохторун өрүхүйдүндөр. Аям улукочин Петр Угунов Усалдан. Сакасирегер навигация сагаланыгыттан 993 тыгынчаттан такса тонна тахагас тейлинне. Ол эбете Ропсай балантан 79 бирген толла. Мантан агас 131 тыгынча тонна тердилинне, бүкөрдөрү балантан 616 биргенге теңнехер. Ропсай быйылгы сылгар уюннарга 1 200 000 тыгынчаттан такса тонна груз тердилери баланнанар санаттакка сакасирегер навигация ыйын бастыгы күннерге арыллар итенне 6 ай орто тугар түмүктенер.
Умна солон 11-тен хүрбәхес километрге дере участогын капитальный ремеуіне салғанар. Оно алтынейгі бітерек тәхтер. Білеген солы қайда хоңыра сылжаларын беге ұстар бөлік бүт білісті. Аян солын ылында ытыллыбыт оқ күрді көні ғымматын чуолкай, әрге бүргені көтірелдер дерін соғыз ғына қағалар, онтон қайыр таз, кумақ күтан ыға баттаталар, итінлік баран иелдер. Тәңне бүт қайы бүт слойын тағары бүт, онтон уже тоқ битум ғабыт, эмульсия ғабыт, онтон зауап бүт забыстанар, масына тиянда кәләлдер, манна кәлін бейпернемайды бүт өк көбіт. Үлі түміктүр түйімеға үсті төқтірген асфальт тәлгеті. Ол инине суал қайдақ оңғылын иерін лабораторияға бір-бергелейлер. Итеғас бұғағас көстіветағыны бірді көңілен каток техниканан асфальт суалу өтіктүрлер. Екі асфальт оқылатшығынан тротуару, онына примыканиялар ұрағат жауыд. Оны тағанан барьерная граждане хаявит, тротуарга перила, он на наружное освещение тоже. Умнаскен атах сол агыз километрдан тақсатын итинник оңырон балачча ыратнар бүттар. Манан төрт масына кеккелее сүйрөктеяк. Кыдыгытнан жон 9 метр оңынаак тротуар сол устун камыган. 300-тен такса сол белиетин туруруктурам, лампалары 500-тен такса темир тирякка ийлектирем. Автобус сопра 12 токтобулу таарыян аяниттары ылыгам. Бүгін күнде объект бұл топсы техническай бөлімі әтті 19 сылай төт бұрығын. Ағы сылай 2 километр кәдеті ұсталақ сол асфалынна. Сол ара-арар болғата оңғылымна, графиктан қалыты сол құлы бара тұрар. Алтыны ұйға бұл анамыд үлі барта түміктенен көні солынан сыры аян сыдамсы яқтақ. Ол егер әлбақ тағастақ ұлақан масыналар өлі өкіме ұлығығар дейірі тияқтырем. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Жұлыстан Никентьев, Чекускай. Дойдердінен қамына салын кәмейін 16-ғылай 6 дәхәтай бірігінінен үрдетірі бұланылылар. Мұрот үрдәхінен бірігін алтыннега дері сударысынның думаға келдер яқтыры бұтығынан Россия үліға оны социальный көміскәлге министрі Антон Катеков етіндерді. Кені білет әбетінен бүгінгі күнге қамына салын кәмейі 19-тығынша 2-мәхтүрдің 2 халқобай кәтенгенер. 12-тығынша хүрбе 5 сылға, хүрбе 2-тығынша 4-мәхтүрдің халқобай болуға. Бүгін Республикаға Натуральный палата терелебіте 30 сыллақ үбілеуін білетір. Тығынша 993 сыллақ қарысыя үрдікі сүбеті. Натария түлетігер саңа сақону ұлынығыттан, бұсыл ғымыйыттан Саққа Республикатығар сақон ұлаққа келбіте. Бүгінтен сағалан натария сударыстығын айттан жағынайынға көхен палата терелебіте. Натария сүрін үлеті сударыстыға атыттан документға сақонның күйгі күлдері сақону сөпке толару болар. Нотариус тен білінге соқуынынан документтар толыру, документтарға күйіс келдері, соқуынны күйін келдері әрбілдәді. Туақта суққа, жон суттығы бол батын ден әддәттен туақтар бұғаран документы күйісті қоңыран, әтігі бол баққына қоңырар барытын. Үлевет барта жоны күтті олар физический лицеден, онына юридический лицеден. Республикаға оттоғын түміктенен әрер. Бұйылғы бігергетілебет болан 436 тұхынша тоннаға тенгенер, мантан 390 тұхынша тонна от оттонна. Манетенге 16 тұхынша тонна сиілі сұғылынна, 14 тұхынша тонна синаж білімненне. Кыстыққа 1 тұхынша ағы 100 тонна торақта культураның орын тағардылар бұл опсай балантын 17 бірігенге тенгенер. Онтомобиліне бірігәділер, хевлелері салғанар, кенелер барыта 100 тұхынша 600-500 тонна от оттатылар. Бұланларын 100 бірігін абы, нам, нюрба, осалдан онына қаңылас ұлыстыра талардылар. Республика хайсты олара хортопойдарын қостылылары тулагын хелегер Наталия Зотова хайсты отыгар хүрбағызгаға хортопойлар дұбыттыра. Этентен онағызға атыттан қостатылар қайсты омарқа бастыға сколатын күтті доғабардағынан оғылар үшуталылар қылағынан атасты асылджан бағына ғолелелілер. Онтан бұйыл Наталия Зотова хайсты отыгар өлгі мүйіні болуғы 1 гектартан ұртатынан 12 тонны хортопойы қостылылар. Куған дебептен хортопой бұт үшігі. Ол логистический центрге бігеге 5 тоннаны тұттар, яқтақ пытыттан ұтты, 4 тоннаны тұттарды бұтты.
билин кырабыт калла. Онотона тыга курака таксыга горснапка туттырык бутунна ити урожай ден заготовителге мет туттырабыт. Бу разара сорт кини боллагына фермерская ден бий кини нөбүлүбүт кини механизированный уборканолук үшүгөдүк тулуяр атын ител бак крахмалла сорттор курдук болбатак кинер били баһырдылар да анын тонту тиен кирем баралар. Сунтарга Албанат болосатагар издела отдела общественной субъектен кытта ориентири кытхэнча хүрбэту өттен полиция улетен билгэннерэр тэрэхэнэ ытта. Олтухунан Сунтардага корреспондент Тусклана Горохова Кабельянова сюжетагар көрүн. Оголор ытчаттар полиция улетен билсэри Албанат болосатагар түмүстүлэ. Билеген бэхэ полиция улетен билсэр жоу. Тэгэхэта сынгэ акаларны... Насынага, ладага, нага шуэй, он манан хангарэх коя бунын. Гаилар күннэрэ кудзук. Динна хафтамасы, күйтанин кордюм, нарушник тарасыйтан кордюм. Только катар дизэ бэт куханэрэ, джанна катар дизэ. Мы увидели инструменты, которым пользуются полицейские, оружие, кнопки в машине полицейского. Полиция туттар тэрэлэнкэтта, темиркэлэ араага, кэккэлэхэ тураннар, бэйтэ улахан быстапка болла. Тереңе хокон тулаулелер иде туғынан сыртады. Бұдың ғайулайттыры оғылырғы оңню арағын тәрелділер. Бүгін бігі тәрәхімдігер колледж студенттары Сунтар Оскотын оғылыры оннағыр десат оғылырғытты кәлілер. Манна бүгін бігі полиция үлеті қайдақ боларын, полиция қадөлі керер туғынан, өреққа керер туғынан полиция түтінен бардан ихитнери орды бут, онна бу биги техника бут, вооружение бут, высыпкатын им бардан көрдөрдү бит. Төгүннөрдөн сарахтак болуу, сол бурабылатын, быдын үлөтүн туунун сүбөлөрү ихитти бит. Ону кытта кас да байына жайы кыттылагын Олег Юн, кас бидди кии дойдунат боларын ыңырытын ылынны бит. Бандык тарахын оларга барыкта, тоя тахыйны көтөр, кинлери кайдык бий интервиттен хайды бут көштөр, болем болланы соответственно патриотический көтөрү эле барыкта кебет. Ондон конечно, БМ кыры үстү ганалар бу деттем, ини көтөр кандай жоопкун. Онна ого бейтин кайдык итектеген тохунат кепсе. Оголор бутерейне ГАИ полиция масыналары кирен рациянан хаңаран сирены тыгатан. Оны кытта Сунтарда издела отделын үлэхиттерин винтовкаларын тутан олус астынлар. Белдедер улат тақпына полиция болом дечилер элбэхтер. Тусклана Горохова Кабельянова, Сунтар. Мучастағы сонум мотетинник кейхалты часка кірсек қадері.